Ranjit Debbarma, o amchaini borok haino. Block Committee Secretary, borom gwnang Bikash Debbarma. Hambai ma yapharo. Kainai borok se komorwi paithangkai, o rang puisa central government ni phaimani, rajya sarkar ni phaimani, bebak jagani chini bagwi chubachu phaimani, saboni bagwi sobainai, saboni bagwi chwng hamkrai khlainai, omoni bagwi sao dopha poila mwthangwi ma toninai, dophano chwng ma mwthangnai. Oboni bagwino chwng tini 70 bochor, 72 bochorni bisingo aswk bisi bisi chwng nukmani, chwngno khagwi tonibaikha, Gonomukti Porishod ni khagwi tonikha. Congress o ST department, tabuk hwnkhe Jonojati Morcha, Trinamool bo phai tongo, tamo jani Morcha hwnwi saphai ono, chwng kebo saimanya. Chwngno khakmani bisingwi se chwngno kebel khlaio, Kokborok bai khe kebel khlaio, Kokborok bai khe kebel khlaio, Kokwanjwi bai khe durbol khlaio, Hindi bai bo hwno durbol khlaio. Chwng thansa baksa tongmani maino ADC ha hwnwi chwng mano. Aphuru kisa kisa phano chini thansani mari tongmani, tabuk chwng teisa thansa wngmani chengkha takhuk rok. Kuno bektini pokkhe omo sombhob ya. Bubagra hai borok ADC election age kirijakha bo hai. Ma kapkha bo Jogai bari je wngkha phuru dukho nangjagwi. Tiprasarok tini khorang tisaya, khorang yachakya, thansa wngya no nugwi kabwi bo ma saka, ang tamo muitu tongo. Je mere aankhon mein aansu, kapkha mane kamjuri nahi hai, abo ani kamjuri, ang durbol ya, kintu ani dophano ang phiyoknani muchungma bagwi se tini rajniti khai borokno ma kobogo. Ang dophano ang thansa wngna nukya. Thokokjaknani bagwi, dukho wngjagwi, karon nono ang kok rwkha, nwng ani yar. Dui din pore nono khakla lathi ri bo thum baglai thangjakhai, je kuno borok dukho wngbai.